Is mise Nollaig Ní Bhreolaigh. Rugadh agus tógadh mé i nDún Geimhin agus táim ag seinm ar an chláirseach nua-aimseartha níleon téadach ó bhí mé 15 bliana d'aois. Bhuel, an rud a tharla i dtús báire ná go raibh suim agam i gcónaí i gceol traidisiúnta agus go háirithe ceol i mo cheantar féin agus bhí mé ag obair in éineacht le Séamus Ó Ciain agus bhí muid i gcónaí ag caint fá Ruairí Dall Ó Catháin, cláirseoir dall ó ó Dhún Geimhin agus Sin mar a thosaigh sé agus cúpla mí ina dhiaidh sin chuir Séamus scairt ghutháin orm is a rá ar mhaith leat páirt a ghlacadh i gclár faisnéise agus ní raibh fhios agam cad a bhí i gceist but dúirt mé aye maith go leor déanfaidh sé you know but ní raibh mé lán cinnte you know fá dtaobh de. Ach bhí suim agam sa cheol agus is cláirseoir mé so dúirt mé like sure ar aghaidh linn like. Tá sé de rún ag Séamus agus Yvonne fíor-mhacasamhail de cheann de na cláirseacha is cáiliúla in Éirinn a dhéanamh, le go mbeidh ceoltóirí an lae inniu ábalta na sean-fhoinn a chloisteáil mar a seinneadh iad 200 bliain ó shin. Rinne Cormac O'Kelly cláirseach Downhill agus sheinn Donncha Ó hEamhsaigh í. Is as mo cheantar féin an bheirt acu. Sheinn an sean-chláirseoir dall seo an Downhill ag an fhéile chruitireachta dheireanach i mBéal Feirste sa bhliain 1792. Ach bhí orm toiseacht ar an chláirseach sin agus cláirseoir you know, suntasach agus difriúil atá i gceist mar cláirseoir, cláirseach miotail téadach atá ann agus bhí orm an chláirseach seo a sheinm le uinní fada agus ag an am ní raibh uinní fada ar bith orm ach oiread, you know. Déarfainn go raibh mé ag cleachtadh b'fhéidir sé mí agus roimh an cheolchoirm chuir mé féin faoi bhrú millteanach mar bhí fhios agam go raibh na cláirseoirí a bhí ag teacht go raibh caighdeán ard a bhí i gceist so chuir sé sin brú orm agus thosaigh mé ag cleachtadh gach oíche agus tá tá beirt leanaí agam sa bhaile so bhí orm fanacht go raibh siadsan ina luí agus bhí mé ag cleachtadh b'fhéidir go dtí an dó a chlog in san oíche. Ach thit mé i ngrá leis so, you know. Tá mé anois ag leanúint lorg na gcláirseoirí deireanacha a sheinn ag Féile Bhéal Feirste sa bhliain 792 agus a d'éag lena gcuid eolais ina dhiaidh. Ba iad na daoine deireanacha a sheinn sa tsean-stíl agus is eispéireas úr aisteach é seo domhsa bheith ag seinm le huinní fada ar shreanga miotail. Ní bheidh sé seo furasta. Ní fhaca mé go fóill, just píosaí beaga. So tá mé ag dúil go mór leis but tá mé giota beag neirbhíseach fosta like. I leith an naoi ba chraoibhín mé. Ó aimsir na dtíolán ní fhacthas mé. Go bhfuarthas arís faoi cheilt faoin fhód ag Cormac O'Kelly 1702. Thóg sé mé i gcáil is i gcéim, Banríon a' Cheoil a thugtar orm.